gosod yn y dyfodol agos, ac yn adrodd hanes Fflur sydd wedi dod o gefn gwlad Cymru i Gerddi Hwyan, ardal Faliwood ger Pen-y-bont ar Ogwr, i chwilio am ei hefaill ddiflanedig, lofruddiedig, Ffion. Mae'n dod ar draws puteiniaid, gwerthwyr cyffuriau, a phlismyn a gwleidyddion llwgr. Mae hon yn stori, fel rhai eraill Llwyd Owen, sydd yn mynd i ddyfnderoedd tywyll yr is-ymwybod, gan ganolbwyntio ar ddrygioni dyn, ond yn gwneud hynny gyda dos helaeth o hiwmor tafod y moch. A mae'n ddiddorol sylwi sut mae'r awdur yn hoff o ddirlunio pobl draddodiad sy'n cael ei ystyried fel rhai traddodiadol ddrwg, fel puteiniaid, gwerthwyr cyffuriau, fel rhai sy'n meddu ar dipyn o ddaioni, tra bod y pobl sy'n cael eu ystyried fel cynheiliaid cymdeithas, y maer a'r heddlu a dynion busnes a felly, fel pobl bwdwr. Nofel dditectif ydy hi, neu o leiaf, mae'n defnyddio fformat nofel dditectif. Mae hefyd yn defnyddio hwiangerddi fel sgaffaldiau i gynnal y stori. A chi'n meddwl, Mr Blaidd, Hugain Bach Goch, hen fenyw fach Cydweli, ddau gi bach, Efrog Evans ac Alban Owens, a dwi'n cymryd Yorkshire Terrier ac Scottish Terrier, ie, dwi'n cymryd. A heb anghofio'r ceffyl a'r badell ffrio lle mae yna ddigon o fwyd seimllyd i gael. A fyddai byth, wel, a fyddai byth ar ôl darllen y nofel hon yn gallu meddwl am Dacw Mam yn Dŵad fel pennill diniwed ar ôl iddo gael ei ddefnyddio fel teitl i ffilm bornograffig. Ond mae'r cyfan yn ein hatgoffa fod yna o bosib gefndir digon tywyll i hwiangerddi yn straeon plant. Ac mae'r defnydd hwn o hwiangerddi yn sicr yn ychwanegu at gryfder y nofel.